Ini si Rene zaman dulu, si Rene ini lampu penglihatan zaman dulu. Si Renenya lampunya peta, naik. Pokoknya ini semua Jogja, Jogja, Jogja. Ini BC zaman sekarang nih udah ada motornya nih, ada motor. Jadi nggak capek lagi. Ini masih ada tapi masih banyak pakai sepeda sih, juga udah mulai banyak ya motor warna merah. Alun-alun kidul kita ya, alun-alun kidul. Ini loh peringatannya peta. Kalau ada ngerti terus kalau komentar itu ini tempat apaan.